Carl Wizard, el personaje más enfermo de Jimmy Neutron. Carl. Carl. Antes de empezar, quiero decir que Jimmy Neutron es una muy buena serie. Y Carl es un muy buen alivio cómico. Pero recuerdo que le gustaba a la mamá de Jimmy, lo cual me parece de muy mala onda porque era su amigo. Uy. ¿Qué podría tener? Uy. Kurt era raro, ¿eh? Kurt era raro. Este personaje era raro. De enfermo el gordito amigo de Jimmy Neutron, amante de las llamas? Es que solo mírenlo, es amante de las llamas. Sociedad por amor a las llamas, también soy miembro. Carl Wizard Eso también es raro. es ese amigo que podría comerse a tu cuernito o comerse a tu madre si tuviera la oportunidad. ¿Qué hay detrás del niño con alergias que una vez fue Spider-Man? Y en otra hizo a su amigo quedar como un verdadero idiota solo para quedar bien con una chica que conoció por internet. Él es Carl Wizard, MILF Hunter. God. Cuando Jimmy Neutron vio la luz por primera vez, estábamos ante una relación de amigos común y corriente. Teníamos el amigo principal, que es el más inteligente, el loquito hiperactivo y el gordito amigable. Qué buena Pero serie todos a Jimmy morir de Neutron, alergias Qué buena sin serie. tener. Esta dinámica ya la habíamos visto antes en otras caricaturas, como La vida moderna de Rocco. Qué buena Y serie. centrándonos en las conductas de Carl, particularmente no hubo Leo, nada fuera de lo 11. común, por lo menos en Dice Elizabeth Esbato. la primera temporada. Por suerte, el humor de esta serie fue creciendo poco a poco, hasta hacer de Carl el personaje más oscuro y enfermo de Jimmy Neutron. Con el tiempo se revelaría que No. Carl Wizard nunca fue lo que aparentó, y así el chiste de que a Carl le gustaban las mujeres ¡Ay! mayores ¿Qué onda con se esas hizo imágenes? cada vez más recurrente. Hoy en día el dato más recordado sobre Jimmy Neutron por lejos es que su amigo Carl quería a la mamá de Jimmy. ¿Y quién no? Vale, estoy en el botón. ¿Y quién no? La pregunta aquí es, ¿y quién no? Y esto no es un chiste, en verdad quería hacer eso. Pero ¿por qué Carl estaba enamorado de la mamá de Jimmy? Porque era Todo MILF. comenzó en el especial del día de San Valentín de la segunda temporada. Jimmy Neutron originalmente inventó la poción de amor, con la posibilidad de desarrollar una vacuna antiamor. La poción 976-J, como fue bautizada, se trataba de una hormona que al olerla ocasionaba que te enamoraras perdidamente de la primera persona que vieras. Como se vio en el episodio, Carl apretó el botón equivocado mientras compraba queso Gudafeta, y la poción de amor se liberó en el laboratorio. Así, Judy Neutron, madre de Jimmy Neutron, sería la primera mujer que Carl vería bajo los efectos de la poción de amor. Oh, ok. Señora Neutron, huele a conos de helado. Aquí Oh, esto suena muy mal. Esto suena muy mal. Oliendo a la mamá de tu amigo diciendo que buena con los helados suena muy comenzarían mal. las conductas más enfermizas de Carl Wizard. Al principio, Carl se pondría celoso del padre de Jimmy. Escucha, lo que tenemos es hermoso y no vas a destruirlo. Como tú digas. Pero nuestro Carl no El se papá, quedaría de brazos. el papá de Jimmy es God. El papá de Jimmy es un personaje God. Me gusta esta serie y me gustan los personajes. Son bien pendejos. Brazos cruzados. No, no, no. El muy cabroncito le llevaría serenata a plena luz del día y buscaría a toda costa el momento de estar a solas con Judy Neutron. Casi al final del episodio, Carl consiguió un mono gamillero y fue al parque donde estaban los papás de Jimmy. Ya no habrá máscaras entre nosotros, Judy. Al fin solos. Carl aprovecharía el momento para confesarle sus profundas intenciones a Judy Neutron. Judy, ¿quieres ser mi Valentín? ¡Ay, Carl, qué dulce! Sé mía. Esto es enfermo, pa. Pero una vez más los intentos de Carl, el cazador de maduras, se veía arruinado. Todo es divertido hasta que te muerde un mono. Te veré esta noche en el parque. ¿Cómo? ¡Ey! Esto suena a Doujin. Más que Doujin suena a que esta historia continúa en Chochots. Esta historia continúa en la página de Chochos. Ahí continúa. Por suerte, Jimmy se daría cuenta de que la poción de amor había sido liberada y usó el queso Gudafeta para contrarrestar sus efectos antes de que Carl se volviera su padrastro. Gracias por arreglar las cosas antes de que me casara con Libby. Sí,
Y antes de que fuera tu padrastro. No me agradezcan. Al terminar este episodio, uno pensaría que la extraña obsesión de Carl Wheezer hacia la mamá de Jimmy se detendría, pero no fue así. En los siguientes episodios, Carl no desaprovecharía un solo momento para dejar en claro sus intenciones hacia Judy Neutron. De hecho, cada vez sería Joder, ¿quién hace estas imágenes? ¿Quién hace estas imágenes? ¿Quién las hace? más obvio y cínico al respecto. Hola, señora Neutrón. Se ve muy linda y rellena de sangre. Tal vez Mierda. recuerden la poción de amor número 976. Oh, yo sí. Hace que te enamores de la primera persona que veas. Y yo me enamoré de la mujer más hermosa en el... Querido diario, la mamá de Jimmy lucía hermosa con su vestido Mierda. verde el día de hoy. Yo también, señora Neutrón. Papá, ¿qué pasó aquí? Tu madre quería rescatarte. Tu padre nos regresó en el tiempo con tu generador de hoyo gusano. Durante el especial La Hora Poderosa de Jimmy y Timmy 2, los escritores retomarían la parafilia de Carl para hacer un chiste bastante sucio al respecto. Se trata de una escena en donde Carl pide a Cosmo y Wanda cambiar al profesor Finbar Calamitus, a quien tenía encerrado en una botella, por Judy Neutron. Por la mirada de Carl, creo que esto no requiere No, ¡ey! ¡Es real! ¡Es real! mayor explicación. Juzguen ustedes mismos. Hola, señora Andersonito. Dice que asco. Todo No puede ser. El humor jamás evolucionó. Solo lo recordamos hoy en día. Todo fue inventado. No. Neo, 11. Dice de hecho ya hay un meme que lo canoniza. De hecho, Belce ya lo canonizó. De hecho, Belce ya lo hizo con Racona. Mentira. Entonces, Belce solamente recordó un meme antiguo. Joder, Dios, qué buena serie, ¿no? O sea, es un chiste muy... Es como... Este no lo recordaba yo nunca. Es como un chiste que pasó desapercibido, pero wow. Como que va a rellenar el frasco de... Sí, así es, Uriel. Ese es el chiste, creo yo. Todo lo anterior nos lleva a preguntarnos si los efectos de la poción de amor fueron contrarrestados al oler el queso Kudafeta, ¿por qué Carl continuó Neo, enamorado de la mamá de 11. Jimmy? Dice éramos niños, no tenías la clase de humor que tenemos ahora. Éramos tan inocentes. Éramos tan inocentes. Saben, es muy posible que Carl se haya sentido atraído por Judy Neutron mucho antes de haber estado bajo los efectos de la poción de amor, y que dicha poción solo potenció y evidenció lo que Carl ya sentía. Hay muchas razones para creer en esto, ya que lo mismo pasó con Jimmy y Shin, quienes más adelante terminarían siendo pareja de Cindy y Libby respectivamente. Pero en el caso de Carl, es bastante raro. Debe estar en orden. Hola, Sí, prima en orden. Anabel. ¡No me estés espiando! ¿En serio? ¡Lárgate! ¿Y no te gusta escupir? Neo, 11. Dice la mamá de Jimmy está bien buena Carl ¿Qué onda con Carl? ¿Qué le pasa? Oye, está bien raro. Literalmente ese Carl es el meme de el tipo con fetiches raros. Literalmente, ¿qué le pasa? ¿Qué? Necesita novia urgentemente y una de su edad. Bueno, tienes bonito Andersonico. cabello. Te lo peino. A Dice Carl siempre le Marianita, gustaron Carl mayores. Yandere. Digo, tampoco es lo más raro del mundo. Todos tuvimos ese amigo en la primaria que le gustaba la maestra. Pero Neo, Carl... 11. Dice el primer espantaviejas. Ey, un punto a favor de Carl. Un punto a favor de Carl, a pesar de su enfermedad, obviamente. Creo que todo el mundo cuando era más joven, yo qué sé, un adolescente... ¿Desde cuándo puede ser? ¿Desde los 13? 13 años, 14 años. Es verdad que te gustan, te pueden llegar a gustar y atraer una que otra profesora de inglés muy guapa. Puede ser, ¿eh? Puede ser. A mí me pasó con la de psicología. Voy a admitirlo. A mí me pasó con la profesora de psicología. Porque era muy bonita, era rubia. Sí. Pero... pero no era para tanto.
Carl siempre tendía a Leo, llevar esto al límite. 11. Hace poco me Dice volví el a mirar único los punto que a episodios de la favor de primera Carl es su temporada de Jimmy autoestima Neutron. elevado. En el episodio No cualquiera El haría profesor una Finbar tarjeta Calamity, ACI. supongo. Hay una escena donde Jimmy y sus amigos se dirigen a casa. Y esto pareciera ser de lo más normal hasta que... ¿Ustedes creen que, bueno, a veces según el ángulo, la señorita Abe se ve algo? Espera, ¿qué? ¿Ustedes creen que, bueno, a veces según el ángulo, la señorita Abe se ve algo? Cuando era un niño Mierda, a Carl le gustan las MILF. Muy MILF. yo también escuché Hasta podría decir que le gusta la heterofilia. Se dice así, ¿verdad? Esa filia hacia las personas mayores de edad. Podría ser. eso, y muy en el fondo, aunque no entendía, sabía que Carl era medio enfermo. Si bien fue hasta la segunda temporada donde los escritores nos dejaron en claro que Carl se sentía atraído por las mujeres Les dio fanarts. mayores, ya desde la primera temporada nos lo habían dado a entender. Dios perdona, Carl no. Todo este tiempo Carl, no. nunca fue la poción de amor. Carl ya le gustaban las mujeres mayores. Pero la God. señorita Abe, estás enfermo, pa. ¡Ey! Carl tiene gustos God. No, mentira. No, es mentira. No son gustos God. Es como dice en el chat. Tremendo pajín. Háblalo un hilo. Así es.